Кӑҫал Раҫҫейӗн симӗс ылтӑнӗ сӑрӑпа хӑмла фестивальне хӑнасем ҫӗршыври 11 регионтан пухӑнчӗҫ. Сӑра тӑвакан заводсем, ӑна сутакан организацисен представителӗсем пӗтӗмпе 25 ытла пӗрлешӳ мероприятие хутшӑнакансене хӑйсен паха таварӗсемпе паллаштарчӗҫ. Уява килме кӑмӑл тунисен йышӗ маларах палӑртса хунинчен 4 хут та ытларах ӳснӗ. Чӑваш Ен хӑмлапа ӗҫлекен регион. Ҫӗршывра туса илекен 90% симӗс ылтӑна шӑпах республикӑра ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫавна май сӑрапа хӑмла фестивалӗ те кунта анлӑ иртет. Уяв эрнене тӑсӑлать, апла пулин те пӗрремӗш кунӗнчех ҫын йышлӑ. Кам ӗҫ хыҫҫӑн тӳрех речниксен тӳремне васкать, кам ятарласа отпуск та илнӗ. Я был на фестивале еще в прошлом году. В прошлом году я здесь был как участник. Я работал тут как повар. А в этом году я решил прийти как отдыхающий. Стало все более удобно и удобно передвигаться вокруг. Раньше были какие-то непонятные палатки, то есть там стояли просто столы, а тут сейчас появились какие-то пуфики. Очень много появилось видов пива, много пивоварен. Чӑваш Енре сӑра вӗретекен завод пур. Ҫав вӑхӑтрах кашни килте тенӗ пек ҫак шерпетлӗ шӗвеке хатӗрлеме пӗлеҫҫӗ. Акӑ Элӗк тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ фольклор ушкӑнӗ кӑпӑклӑ сӑрана мӗнле вӗретмеллине куракансене кӑтартса пама хатӗрленет. Чӑваш Ен хӑмла ҫӗнтерессипе малтисен йышӗнче. Ҫӗршыври сӑра вӗретекен пӗрлешӳсене те регион симӗс ылтӑнӗпе хӑй ҫеҫ тивӗҫтересшӗн. Умра ҫак тӗллев. Фестивале тӑратнӑ нумай хӑмла сорчӗ республикӑра ҫӗнтерекенни. Тӗслӗхрен, Самар облаҫӗнчи сӑра вӗретекенсем те чӑваш хӑмлипе ӗҫленине палӑртаҫҫӗ. Сырье, по большей части, конечно, это отечественный солод, а хмель, в том числе чувашский, у Чувашхмельпрома берем, на большинство линейки там у нас используется. В медовуху, в том числе, чувашский хмель добавляем. Фестивальте кӑпӑклӑ сӑра тутанса пӑхма та, ҫак шӗвекпе мӗн-мӗн ҫыртма май килни ҫинчен те пӗлме пулать. Эпир сирӗнпе пӗлтӗр пӗрремӗш хут тӗл пулнӑччӗ, кӑҫал тепӗр хутчен Шупашкарта хӑмла уявне, сӑра уявне вӗнче тӗл пулма питӗ хавас. Куракансем валли кану, пӗрлешӳсемшӗн ӗҫлӗ программа хатӗрленӗ. Симӗс ылтӑнпа ӗҫлекенсем малашне хӑмла хуҫалӑхне мӗнле аталантарасси пирки умра тӑракан чӑрмавсем тата патшалӑх пулӑшӑвӗ ҫинчен калаҫӗҫ. Фестиваль ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗчченех пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Борис Андреев.